Esta es una hélice APC 13x4W. W significa que la hoja o la pala es ancha. Y esta es una hélice genérica de buena calidad, pero también es 13x4, pero de hoja fina. Entonces quería ver el rendimiento con el mismo motor, un OS 56 ALFA de 4 tiempos, el cual desarrolla más o menos un HP a 10.000 RPM. Y bueno, quería ver cuál me puede rendir mejor en el modelo. Acabo de balancearla, estaba más pesada en ese punto, así que agregué plomo allí en el lado opuesto y quedó balanceada. El peso para la APC, 50 gramos, y el peso de esta hélice genérica, si bien tiene ahí un buje de bronce, es ínfimo, también está balanceado. El buje no pasa de lado, es simplemente la parte de adelante. El peso es de 53 gramos. Así que ahora voy a hacer las pruebas en estática de cómo empuja el motor con esta pala y cómo empuja con esta pala. Y de paso mido las RPM.